Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa ai, shim lamu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni August shata 23 ya laban shani re, Jinghpaw shata 10 mari ta praw 10 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan ngwipyaw ai dinghku lamang hte wenyi n-gun mungga kadun online tara ga, hpang jahtum e yungwi shawng mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara John Munghkrang shana ya na ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, mai kaja ai kangka ai dinghku kawa langai byin hkra, gara hku shakut ra ai ngu ai lam hte seng nna, kalang mi bai kam garan dat lu nngai law. Tsawra ai kun dinghku kanu kawa ni e, mai kaja kangka ai kun dinghku a kawa langai mi tai lu na matu gaw, ta matut hkungran ai chyeju kumla hkam la sai hte, tinang hpe i shatsam da ya sai lit ni hpe i galoi mung sawn dinglik yu ra ai hte, tinang a myit masa lam ni hpe Hkristan dinghku la langai mi hku nna nga sa ra sai rai nga ai. Dai zawn nga sa ai rai jang she, awng dang ai dinghku hpe i shabyin ya lu na rai nga ma li ai. Tsi du kaba ni, tara dara, du salang ni hte tinang a kan bau bungli hta laklai chye chyang nga sai ni yawng hte gaw, shaning law law tinang a prat hpe rep jam jau lam amyu myu hkrum sha let e shakut shaja nna, awng dang ai lam lu ai ni mung rai nga ma ai. Dai hta n-ga, hpaga yumga lam hta chye chyoi awng dang nga sai ni yawng mung, dai hte maren sha yet yet shawng shaman la nna, mahkrum matup law wa sai hte rau awng dang ai chyeju ni hkam la lu ai rai nga ai. Dinghku lit magam ngu ai gaw tsun yang sha loi nga ga ai. Kaja wa tatut hta grai yak nga ma li ai, grai shakut la ra nga ai. Dinghku lit magam hta hkawm sa nga ai nu wa myit su ni tsun ai hpe anhte na chye lu nga ga ai. Ya prat na ramma nkau mi gaw, kun dinghku a shawng lam a matu hpa n lajang da ai sha, dinghku shang ai gaw, mungkan a masa langai mi re majaw, hkungran ta matut la yang rai sai, mai kaja ai dinghku la ajet byin tai wa na sha re ai nga nna, myit la tsun shapraw chye nga ma ai. Dinghku la ngu ai mying hpe arawng shatai nna, dinghku kata hta gaw kaman, shinggan de hkrai pyau hkawm ai ni mung law law rai nga ga ai. Dai zawn ntsa lam prat madang hta hkan nna de ai dinghku gaw jahkring mi sha rai na re. Kaja wa tatut galaw sa wa ai shaloi gaw, loi ai amu bungli n rai nga ga ai. Dai majaw, mai kaja ai dinghku la langai byin tai wa lu na lam ni hpe e, anhte myit yu ga. Nambat langai hta gaw, tsaw dik ai tsawra myit nga sa ra ai lam. Chyoi Chyum laika hta e, Madu Yesu gaw nawku hpung hpe tsawra ai zawn, dinghku la ni, dinghku a madu jan hpe tsawra nga mu, nga nna matsun da nga ai. Nu wa ni, Madu Yesu gaw kaja wa nan shi a nawku hpung hpe tutnawng e bausin makawp maga tsawra nga ai. Gunglau chye ai hpyen ni a lata de nawku hpung hpe n ap kau ya ai zawn, anhte nawku hpung a dinghku la ni gaw, tinang a ningrum ningtau jan hpe sha, prat tup jaw lup, tsawra myit yawng hte tsawra na matu ahkyak nga ai. Galaw sa wa ai lam shagu hta, tinang a ningrum ningtau jan hte jahkrum bawng ban let e hkawm sa na, grai nan ahkyak nga ai. Dinghku kawa hpe kanu myit kam ai zawn, dinghku kanu hpe kawa myit kap jang she, tsawra myit hte lam shagu hta awng dang lu na rai nga ga ai. Dinghku hta n kaja ai lam galoi mung shang lu na n rai nga ai. Dinghku hpe woi awn nga ai gaw, law malawng dinghku kawa ni nan re majaw gaw, kawa ni ga sadi dung na grai nan ahkyak nga ga ai. Kun dinghku hta e dinghku kawa a matu ningrum ningtau jan gaw 30 re ai zawn, dinghku kanu a matu mung ningrum ningtau wa gaw 30 dang rai nga ai. Dai rai jang she, hpring tsup ai dinghku byin lu na rai nga ai. Dai zawn woi sinlum chye ai kawa gaw, kaja wa nan kangka ai mai kaja ai dinghku kawa langai rai nga ai. Lahkawng hta e tsawra ai lam hpe tatut madun ra ai lam, tinang a ningrum ningtau jan hpe n-gup aga hte sha n re, tatut mung tsawra myit salum hpe ap jaw ra ai. Hkristan dinghku ngu ai gaw, Madu Karai Kasang nan jaw ya ai chyeju kumhpa re majaw gaw, dai dinghku a ntsa hta shaman chyeju laksan nga nga ai re. Shan gaw langai sha rai nga ai. Dai majaw gaw, kalang lang ningrum ningtau jan ni shalu ai ten, myit n pyaw, myit pawt ai ten ni byin pru wa jang, dinghku kawa ni gaw chye na hkap la let, hkam sarang myit hte gaw gap la ra nga ga ai. Ngai hpe kaja wa sha grai tsawra ai she rai nga ai, nga nna ningrum ningtau wa a ntsa kamhpa myit madat mara ai lam ni nga wa na rai nga ai. Tsawra myit gaw grai nan manu dawdan n lu ai akyu hkam sha lu ai rai nga ai. Dai zawn, tsawra myit majing hte gaw gap ai dinghku kata hta dingbai dingna amyu myu gara hku ma anhte n mai shang ai. Nambat masum hta kangka lam n nga ai dinghku kawa ni, ngu dat ai hte shawng nnan byin chye ai gaw, sadi n dung ai lam rai nga ai. Dinghku kawa lit makam hpe gun nga nik lian kaga num ni kaw myit kap mat ai. Dinghku la ni mung nga chye ga ai. Jahkring jahkra nna nga pyaw lam a matu sha maju jung nna, tinang a ningrum ningtau jan a tsawra myit mada ai lam ni kaw nna tsan gang mat wa lu chye nga ga ai. Dum nta na ningrum ningtau jan hpe gaw bungli ra ai law, zuphpawng law, sut masa hte seng nna re law, shawa bungli de law nga nna, amyu myu nga masu kau da, shingdu shinggan de gaw pyaw daw kadaw re ni mung law law nga na re. Ndai zawn n kangka ai dinghku gaw, malu masha kaja hpe n kam sha ai, gung lawm ai malu masha hpe lata sha ai wa hte bung nga ai. Hpang jahtum ana ahkya hte jam jau wa ai shaloi gaw, dum nta na ningrum ningtau jan kaw she wa machyu ai lam ni byin wa chye ai. Dai zawn, n jin n ngut wa ai ten hta she myit malai jang gaw, dinghku la kawa langai a prat gaw hpang hkrat sai rai nga ai. Kangka ai lam de hkawm sa ai ni asak hpe lu la na ra ai. Lam numshe de yawng ai ni si ai hpe hkrum sha na ra ai, nga nna Chyum laika hta shadum da nga ai. Dai majaw, Hkristan dinghku hpe gaw gap nga ai nu wa ni e, dinghku kata hta kangka ai hte gun hpai gaw gap lu na matu, grai nan ahkyak sai rai nga ai. Dinghku kata hta shim lum lam tsawra myit hpe lu jaw ai, kangka sadi dung ai dinghku kawa, kam gring ai, marai rawng makam rawng ai dinghku la majing tai lu hkra shakut ga ngu, machye machyang rai u ga ngu, n-gun jaw let e, ngam nga ai daw hpe e, du wa na lamang hta bai hkap madat la nga ga law. Karai a yaw shada ai hte maren, myit mang hkrum let sha, du daw n hkak ngwi pyaw Hkristan dinghku byin lu hkra, myu hpe pawn ba, htum hkying hpe shara, gaw gap sa wa ga i, sawk gawn e. Ya matun na, Wenyi N-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkap madat la nga ga law. Hkristu hta tsawra ai, RVA Jinghpaw lamang hpe hkap mada n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram dat nngai. Dai ni na akyu hpyi tsun mayu na ga baw hpe, God prunes us in his love. Karai Kasang gaw shi a tsawra ai myit hta anhte hpe hkai shatu ya nga ai, ngu hpe la ga. Mungkan kaw na sharin achyin ai lam gaw, tsawra ai myit hta grau nna, tinang hkum hpe sha myit ai shara kaw nna, Karai Kasang hpe nawku ai hta grau nna, hkum tsup ai lam hpe hkan dam ai kaw nna, myit masin hpe hkrang shaprawt ai hta grau nna, arawng alai kaja ai hkrang de woi sa na matu yaw shada ai. Ndai lam a majaw anhte gaw sumsing lamu na kawa a sharin achyin ai lam kaw na law law lang hprawng mat ai wa ga ai. Rai tim, Hebre laika daw kaba 12 kaji 5 hte 6 hta, ngai sha e, dai Madu a sharin achyin ai ga hpe kaji kajaww hkum nawng e, shi sharin achyin ai shaloi mung hkum yawn e, ginrai me law, Madu gaw shi tsawra ai wa hpe sharin achyin ya nna, shi hkap la ai kasha shagu hpe ari jaw nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw sharin shaga ai. Shi gaw anhte a matu mai kaja ai masing ni nga ai re majaw, anhte hpe ahkaw ahkan, n-gun atsam, wenyi a atsam a matu chyeju rai nna, hkyen lajang da ai masha ni byin tai wa hkra, hkrang shapraw ra ai. Yawhan laika daw kaba 15 daw kaji 2 hta, nai hta asi n si ai lakung shagu hpe shi daw kau nna, asi si ai lakung shagu hpe gaw grau nna asi si u ga, shi hkrang kau wu ai, nga nna tsun da nga ai. Karai Kasang hta anhte grau nna asi si lu na lam langai sha nga ai. Dai gaw, shi anhte hpe hkai shatup na ahkang jaw ai lam rai nga ai. Bai nna anhte hpe kabu gara ai lam hpring tsup hkra galaw ya ai ahkyak ai hte, htani htana asi si ai sak hkrung lam de woi sa na matu, shi masin jahkrat da nga ai. Karai Kasang a sharin achyin ai lam gaw mungkan hte grai shai ai. Hpa majaw nga yang, dai yawng gaw anhte hpe shi a mauhpa re ai, tsawra ai myit hta ru chyu nga ai. Shi a tsawra ai myit hte sharin achyin ai lam hta tutnawng shanglawm lu na matu, shi a tsawra ai myit hpe tutnawng hkrum katut ra ai. Shi a sharin achyin ai lam gaw galoi mung, anhte a akyu a matu sha rai nga ai. Anhte law malawng gaw, mungkan a lai ladat ni hte ningmu ni hpe grai manu shadan ai majaw, shanhte hte san gang nga ai gaw, sep kawp maigan masha zawn, hkrit hpa zawn hkam sha nga ai. Dai majaw, ahkyak nga ai shingrai, madu dan ai ngu ai anhte chye na da ai lam ni hta Karai Kasang hpe kamhpa na matu lata la ra ai. Bai nna, shi gaw anhte yawng hpe ga masha ni a ningmu hte jinghku jingyu lam hta grau nna ahkyak shatai nna, shi hte hkuhkau lam nga ai prat de woi sa wa na re. Ya tsim sha nga nna sumru yu ga. Karai Kasang a sharin achyin ai lam gaw shi a tsawra ai myit hta galoi mung ru chyung nga ai hpe myit yu u. Karai Kasang nang hpe sharin achyin mayu ai myit hte mungkan masha ni hte shingtawng yu u. Shi a myit masin hte n galaw ai rai yang, lai wa sai aten hta nang hkam la ai kaga sharin achyin ai lam ni hte, shi a ra sharawng ai lam hpe garan tawn u. Wenyi hpe myit masin hpaw nna, Karai Kasang a asi n si ai na a prat daw ni hpe gan je kau na matu shi hpe hpyi nem u. Karai Kasang ra sharawng ai law htam ai asak hkrung lam hte, nhpring tsup ai na a prat matsa daw ni hpe myit yu ai shaloi, shi a woi awn ai lam hpe hkan nang u. Na a ningmu aten shingrai hkuhkau lam ni hta shi hpa hpe galai shai mayu ai kun? Nang n-gun ja ai hte, asi si ai hku sak hkrung lam lu na matu, shi nang hpe hpa galaw na, shingrai kau da na matu tsun nga ai kun? Wenyi a ga hpe ra ai daram aten la nna madat mara u. Shi nang hpe hpaw shadan dan ai lam yawng hpe na prat kaw na dawm kau na matu masin jahkra u. Karai Kasang nang hpe jaw da ai sharin achyin ai lam hpe nang hpe hkan sa na matu, manan langai hpe shaga nna, lit la na matu hpyi shawn u. Karai Kasang gaw sumsing lamu na kawa hta law htam ai asak hkrung lam de lam madun ya ai hta, nang hpe hkra machyi shangun nga ai na a prat hta, gara shara hpe rai tim, matut manoi galai shai ya lu na matu, sharin achyin lam hta matut manoi shang lawm na matu ga sadi jaw u. Shiga mada nga ai ni yawng hpe, Chyoi pra ai Wenyi shi a simsa ai chyeju jaw ya nna, tut e bau seng nga u ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya nna, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ya shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai mahkawn kumhpa ni hpe hti shana ya let, yungwi shadang, Lahpai Zaw Hkam mahkawn da ai, Myu Tsaw Salum ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Zawbung Jau Ginwang Hka Shang kaw nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawsing kaw nna, Nganawng Pa kaw nga ai Sara Num Ling hte Sara Manang ni, Wa Jau Sai Nan ni yawng, tsawra ai kasha Teresa Zinghtung Seng Pan hpe mara raw sakramintu hte tara ga ni sharin ya majaw, grai chyeju dum ai hte, tara ga sharin hkam la sai ni yawng mung, Karai Kasang a lam hta grau shakut lu mu ga ngu, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang Shizet Hpung Lawk Mali hta shanu nga ai, Jan Benedet Lazing Htu Ting kaw nna, ya ten majan a majaw, ru-yak jam jau hkrum sha nga ai mungchying sha ni yawng hpe Karai Kasang bau sin makawp maga ya nga u ga hte, matsan mayan kawsi hpang gara hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng mung, myit shalan shabran ai chyeju hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jau Aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, Kawnghka Jau Aseng, Jawngdung Wa Jau Paw Kareng Latawng hte mama ni ngwipyaw hkam kaja let, sasana magam hta myit n daw n hten ai sha, sadi dung kangka rai shakut hkawm sa lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zawbung Jau Ginwang San Luka Sara Ninghtawn, Hka Shang kaw nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawsing kaw nna, ya ten Loi Je kaw nga ai anhte hka shang na, Rosa Lumhtu Seng shan nu wa ni hte n hkrum ai grai na masai majaw, ngai kanau Bawsing grai marit myit dum nga ai, lum shan nu wa ni yawng du nga ai shara kaw na, myit ngwi myit pyaw simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, ngai kanau du nga ai shara kaw na myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Cecilia Hpaulu Bawsing hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Myu Tsaw Salum ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.